أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف المرسلين، خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المتقين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. نيدا ليه لامبا فانجي سلم سلم هي بحير سلم سلم هي ليه لامبا بير سلم. M tara saglg na n sagl m menga la m sagl y fãa gill tẽma ned fãa gill bãngẽ tɩ Wẽnnaam sẽn naana wã yaa tũudem yĩnga. Fo sẽn wa dũni wã modg n tʋʋm tʋʋm sõmse tɩ yaa fo sẽn bʋd bũ ning la sẽn na n tɩ kẽeb alkiyam daare. Wẽnnaam yeela Qur'an kẽengã pʋgẽ tɩ bõe: faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fo sẽn tʋm tʋʋm sõs ning fãa gilli alkiyam daare fo na n tɩ yẽndame. Sã n yaa tʋʋm sõngo yaa rɩla la woto na sã yaa tɩ m yookme yẽnda la f na n tɩ yẽnd alkiyam daare. Fo sẽn bʋd bũ-ninga ad yaa yẽnda la f na n tɩ kẽeb alkiyam daare. Yaa fom ãdem-biiga rɩk f vɩɩmã n tʋm tʋʋm sõmse yɩ malgda la ra yɩ sãan fo vɩɩmã pʋgẽ ye. Bala fo sẽn tʋm tʋʋm ning fãa yaa yẽnda la Wẽnnaam na n tɩ kɩ wa fo laasd daare. Yaa tʋʋm sõmse ya yẽnda la Wẽnnaam na n tɩ yao foom, yaa tʋʋm yooko ya yẽnda la Wẽnnaam na n tɩ yao foom. Arzãna fa sã n wa na n kẽ arzãna yaa fo sẽn zĩnd dũni n tʋm tʋʋm sõms ninga yaa tʋʋm kãens sẽn na yɩ saba fo paam Wẽnnaam yoosg alkiyam daare. Fo sã n leb n tʋma tʋʋm yooko n zĩnd dũniyã n kɩɩs Wẽnde la kɩɩsa tʋm-tʋʋma la f pʋg yõor yam leoogo yaa yẽ ne yɩ sabaab n tɩ kẽ fo halkr pʋg alkiyam daare. Fo waa dũniyã bãng bũn-ninga fo sẽn wa n bao dũni wã tʋm-tʋm sõmse yɩ maan neer saba la f nong lislaam taase la f sũurã pee nos lislaam taase ne fo rogdba. Ned sã n maan fo wẽnga lebsa saba sõmnong. Wẽnnaam yeela Qur'an kẽengã pʋgẽ yaa: la tastawi lhasanatu wala sayi'a idfa billati hiya ahsan. Wẽng ne sõmnom ad pa tɩ n wẽneg taab ye. Ned sã n maan fo wẽnga lebsa saba neere, maala saba neere tɩ dũni wã fo sẽn be wa yaa tũudum zĩiga fo nos zaka rãmba, fo nos pagba, fo nos sɩda, fo nos koamba, fo nos rogdba, fo nos yak n taase modg n tẽe tɩrga modg n yɩ malgda la f ra yɩ sãam ye la f ra maan ãdem-biig neere t'a yaa ãdem-biig yĩng ye. Maala Wẽnnaam yĩnga ad fo sẽn tõe n maala ne neer rũndã t'a yik beoog lebs fo wẽnga la fo sã n maan neerã Wẽnnaam yĩnga Wẽnnaam golgda fo yel-sõmde tɩ na n tɩ rɩk alkiyam daare. Modg n yɩ malgd la f ra yɩ sãam ye, modg n yɩ neda n dɩk fo yõorã n kẽes Wẽnnaam tũudem pʋga, n dɩk fo vɩɩmã gill n pʋgd Wẽnde la pʋgda nabiyaamã, n dɩk fo yõorã n baood Wẽnnaam arzãna, n baood Wẽnnaam yolsga tɩ Wẽnnaam yeela Qur'an kẽengã pʋgẽ yaa: wa man amila salihan falinafsihi. Fo sã n maan neer yaa fo meng la fo maal ye, fo sã n leb n maan wẽnga yaa fo menga. Alkiyam daare ned pa tokda to zu-nuuf ye, ned pa reegda to tʋʋm sõms ye. Dũni ka fo sãn tar arzɛka ne tõe n pãba fom n fãag la alkiyam daare ned fãa gill ne a tʋʋm dãmba. F sã n tʋm tʋʋm sõmse ya yẽ ne yɩ sabaab n kẽ fo arzãn pʋga, fo sã n tʋm tʋʋm yookme ya yẽ ne yɩ sabaab n kẽ fo n bugmã pʋg alkiyam daare. Wẽnna mogd bugmã la kõd arzãna. Yaa yãmba lislaamba yɩ malgdba yãmb ne taab sʋka, y pagba, y koamba, y zĩng n taase lislaam taasa ba yaa dĩin zemsa maan y sug la yɩ malgdba la y ra yɩ sãamd ye. Tɩ dũni wã yã sẽn be wa yaa tʋʋm zĩiga yaa raa pʋga ned fãa gill bãnga sẽn wa dũni wã n wa raad bũ-ninga. Ad f sã n da kipare alkiyam daar yaa kipara la f na n tɩ rɩ. Fo sã n da spageti yaa yẽnda me la f na n tɩ wõb alkiyam daar tɩ noom foom. Fo sẽn da bũ-ning dũni ka yaa yẽnda la fo na n tɩ paam alkiyam daare. Fo n bʋd bũ-ning dũni ka yaa yẽnda la f na n tɩ kẽede. Yaa foom lislaam, yaa foom ãdem-biiga rɩk f yõorã n kẽes Wẽnnaam tũudem pʋga, rɩk f vɩɩmã gill n pʋg Wẽnde la pʋga nabiyaamã salallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yẽ ne yɩ sabab tɩ Wẽnnaam tɩ kẽ fo arzãn alkiyam daare tɩ adũni ka paab zĩig dũni yaa tʋʋm zĩiga. Ra sak n pʋga shetan ye, rɩk f yõore gill n pʋg Wẽnde, tɩ Wẽnnaam yeela Qur'an kẽngã pʋgẽ yaa: "Inna shaitana lakum adu fattakhizu aduwa innama yad'u hizbahu liyakun min ashabi sayir." A shetan ya yãmb ra sak n pʋg ne shetan, rɩk y yõore gill ne vɩɩmã n pʋg Wẽnde la y pʋga nabiyaamã la y maan ne la y nong taaba, tɩ ya woto la Wẽnnaam dat ne yãmba, woto la lislaangã sagl yãmb tɩ y nong taaba, yãmb lislaambã ne taaba. Dĩin zemsa fo yaka a yaa lislam, a pa lislam, nongẽ taaba, wẽbg taaba, yolsi taaba, zoe taab nimbãanega, tɩ a woto la Wẽnnaam dat ne yãmba. Ned woo sẽn zoe ad n bii nimbãanega, ba yaa bũmb muk meng nimbãanega, ad Wẽnnaam na zoe a sab nimbãanega. Yaa yãmba lislaamba, y bee dũniyã, yaa yãmb ãdem-biisi, yãmb bee dũniyã yaa tʋʋm zĩiga. Ned fãa gill rɩka yõore gill n kẽ Wẽnnaam tũud n pʋga, n pʋg Wẽnda pʋga nabiyaamã, tɩ ya yẽene yisa baabo, tɩ Wẽnnaam tɩ kẽesa arzãn alkiyam daare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.